ngoba ungumntwana ekhaya ingakumbi umama eqala unotice uba tyhini uyakwazi ukucula. Umama ke kuthiwa xa bepractice into zabo zecawa okanye zeconcert wawuhlala phantsi kwetafile umamele becula. Khasixele ngesi story. Umama khona apho wayethanda ukusebenza, in fact if uyamkhumbula ubhuti uGibson Kente owayebhala i-dramas like How Long, Isikhalo, so babedla ngofika phandle bapracticele khona uqala ndisho uyafuna into yakho okanye ndikubhatale xhomeke ufuna but hayi mna andifuni ibhokisi ndifuna imali. Uyabona umntu xa usithi ufuna ibhokisi awuyazi uba yintoni phaa papa kodwa imali uyayibona. Uthatha i-20 rand kanti i-200 rands